Bunda-bunda yang alergi asap rokok nih, ada rekomendasi dari saya nih, ganti asapnya sama asap pengharum ruangan ini. Bagus ya bunda-bunda, kecil mungil tuh, udah keluar asap yang harum. Ini cara pakainya gampang bunda-bunda, cuma isi air doang tuh, tinggal dibuka ininya, diisi air mentah lalu campur sama pewangi ya, pewangi cucian yang bunda-bunda punya itu apa ya, bunda-bunda suka pakai apa, pewangi cuci apa gitu, tinggal isi aja secukupnya bunda-bunda, lalu ditutup lagi, udah ditutup langsung dicolokin aja ya ke kepala casan ya tuh. Jadi nih, ya kalau udah dicolokin gampang tuh ya, colokin, udah dicolokin ke kepala casan ininya tuh kan masih belum nyala, tinggal pijit ya tombol di belakang tuh, tombol nyalanya. Bagus kan, udah ada lampu LED-nya juga. Yuk, ini harganya lagi promo bunda-bunda, buruan gercepan sebelum harganya